Siemka, ja jestem Adacho i jakiś czas temu wrzuciłem wam top 10 transformacji, form, które w Dragon Ballu, nie tylko saiyańskich transformacji, które moim zdaniem można byłoby nazwać najgorszymi, ale nie traktujcie tych rankingów, tych topek jako jakąś prawdę objawioną. Mimo tego, że staram się tutaj, wprowadzając te 4 kategorie, oceniać to nieco bardziej obiektywnie, to nadal jest to tylko i wyłącznie moja ocena, która bazuje na moich doświadczeniach, na moich gustach, no bo chociażby ocena wyglądu czy mojej satysfakcji z pojawienia się danej formy, to jest coś, co totalnie może się nie zgadzać z waszymi doznaniami. Natomiast dzisiaj chciałem na początku wrzucić wam po prostu top 10 najlepszych transformacji. Ale w momencie, w którym zacząłem tworzyć tę listę, wypisałem sobie bardzo dużo transformacji, praktycznie wszystkie, które możecie sobie wymyślić, wszystkie istotne, no bo, nie wiem, Ganos z Turnieju Mocy też się transformował, ale istotność tej transformacji jest tak niska, że chyba nawet nie załapała się do tego rankingu. Więc wypisałem sobie te istotne transformacje i stwierdziłem, że chciałbym powiedzieć też coś na temat tych, które się nie załapały do top 10. Więc zrobiłem 2 filmy. W zasadzie teraz nagrywam ten pierwszy. Miejsca od 11 do 20, a w zasadzie od 20, bo zaczniemy sobie od tej ostatniej do miejsca 11. I ostrzegam was. Ten ranking może wam się wydawać kontrowersyjny ze względu na to, że w tej dziesiątce, tej w zasadzie drugiej dziesiątce tego dużego zestawienia, będą transformacje, których pewnie nie lubicie, których może ja trochę nawet nie lubię, ale staram się patrzeć trochę na szerszy obrazek. Dodatkowo wsłuchawszy się w komentarze pod poprzednim rankingiem, wprowadziłem 3 aktualizacje w kontekście tego nagrania. Pierwsza jest dość oczywista, którą widzicie już teraz. Widzicie mnie. Dużo osób narzekało, że gorzej wam się ogląda filmy, jak nie widać mojej łysej pały, także dzisiaj nawet się ogoliłem specjalnie dla was. Druga rzecz jest taka, że zmieniłem trochę skalę oceniania. Wprowadziłem połówki, więc jest możliwość wystawienia na przykład 2,5 punktu zamiast 2 albo 3, tak samo 1,5, 3,5, 4,5 i tak dalej. Nadal jest to skala od 1 gwiazdki do 5, ale wprowadziłem połówki, więc jeśli mielibyście porównywać punktację z tego odcinka do tamtego odcinka, to nie będzie to działać, bo wtedy oceniałem trochę wedle innej skali. Chodzi po prostu o to, że wtedy transformacja, która miała 10. miejsce najgorszych transformacji, miała 11 punktów, czy tam coś koło tego, i dzisiaj będziemy zaczynać od 11 punktów i to będą już najlepsze transformacje. Tak wyszło, kurwa, no. Musicie z tym żyć. Nagrywam filmy dla waszej rozrywki, a nie piszę encyklopedię, także zamknąć mordy i oglądać. Aha, jeszcze trzecia rzecz. Trzecia rzecz jest taka, że będę wam pokazywał oceny dopiero jak wspomnę o paru rzeczach, o których chcę powiedzieć, a nie, że będziecie widzieć je od razu. To też jest coś, co napisaliście w komentarzach. Także, zaczynamy od miejsca 20 i moim zdaniem jest to transformacja, która sprawi, że połowa osób wyłączy ten film, ale... Black Frieza. Black Frieza. Dlaczego jest on w tym rankingu? Równie dobrze mógł on się znaleźć i zastanawiałem się nad tym, czy on by się nie znalazł w rankingu najgorszych transformacji, ale jeśli mielibyśmy wyszczególnić koło 35 transformacji, najgorszych było 10, a najlepszych jest 20, no to i tak ta najlepsza 20 zaczyna się od tych transformacji, które równie dobrze mogłyby być w top 20 najgorszych transformacji. Generalnie, zaczynamy od Black Freezy i tutaj jest kwestia, myślę, że najbardziej kontrowersyjna, czyli jego w ogóle jego pojawienia się. To jest chyba najbardziej kontrowersyjne, ale po kolei. Wygląd. Jest to forma, która wizualnie mi siedzi. Chyba ze względu na to, że po prostu lubię czarny kolor. Niektórzy mówią, że czarny to nie kolor, tylko barwa, więc niech będzie, że po prostu podoba mi się czarny. Moim zdaniem jest to forma bardziej estetyczna niż złoty Freeza, który, tak jak ostatnio mówiłem, to połączenie złotego, który czasem był rysowany po prostu jak żółty, albo inaczej, złoty Freeza czasem był tylko rysowany jak złoty, w większości czasu był rysowany jak żółty, to było słabe. W przypadku Black Freezy wygląda on silniej, wygląda on poważniej i ta kwestia kolorystyczna po prostu jest bardziej estetyczna, więc ze względu na to daję 3 gwiazdki. Jeśli chodzi o wyjaśnienie, no tutaj musimy raczej spojrzeć sobie prosto w oczy i przyznać fakt, że ta forma jest wyjaśniona bardzo po łebkach, bo dalej bazuje na tym, że Freeza ma olbrzymi potencjał, tylko teraz nie trenował 4 miesiące, ale 10 lat i to w komnacie Duchaj Czasu, którą znalazł na jakiejś jednej planecie. Okej, to jest możliwe, bo widzieliśmy w Sazemoro, że te komnaty Duchaj Czasu istnieją, Goku z Merusem w takiej trenowali. Ale 10 lat to jest dużo, tylko że brzmi to trochę komicznie. Freeza naprawdę siedział tam 10 lat? Wiecie, jak to jest dużo czasu? 10 lat temu to ja byłem jeszcze w liceum, byłem w klasie maturalnej. To jest dawno temu. Chociaż
Chciałbym wrócić do tych lat. Generalnie, wyjaśnienie, 2 gwiazdki. Satysfakcja. Daję tutaj 2,5 gwiazdki, powiedzmy połowa tej skali, ze względu na to, że to wyjaśnienie i to pojawienie się Frizy było zrealizowane naprawdę zajebiście, ale z drugiej strony jest to pewna kontrowersja, bo Frieza wraca po raz kolejny, wraca z nową formą, mówi, że trenował kurwa 10 lat. Z jednej strony mieliśmy 4 miesiące, co wydawało się bardzo krótkim czasem, z drugiej strony mamy 10 lat, mówię o Golden Freezie, 10 lat, co wydaje się absurdalnie długim. Gdyby to na przykład były 3 lata, nie? Gdyby Golden Freeze trenował rok, a na Black Freeze trenował 3 albo 4 lata. Mielibyśmy trochę taki złoty środek, a tu mamy albo mało, albo dużo. No i z drugiej strony trochę pytania, czemu on nie zabił Goku i Vegety, skoro miał okazję. Ja to akurat broniłem tej kwestii, bo stwierdziłem, że on po pierwsze nie po to tam przyleciał, po drugie Frieza chciał się być może żywić ich strachem, chciał trochę żywić się tym, że oni żyją teraz w świadomości, że on jest od nich znacznie silniejszy i jest w stanie pokonać ich w każdym momencie, ale też nawzajem się trochę motywują, więc być może Frieza z roli takiego absolutnego tyrana i villaina wszedł w rolę takiego antagonisty, który czasem z nami się trochę poprzytyka w nosek, widzieliśmy to dobrze na turnieju mocy. Istotność tej formy oceniam na 3,5 ze względu na właśnie szerszy obrazek, czyli to, co ma się dziać później. Potencjalna saga Black Freezy, potencjalna w ogóle motywacja Goku i Vegety do dalszego treningu. To jest chyba najbardziej istotna sprawa, bo sam fakt, że Frieza ma nową formę, jakby nie jest obecnie istotny, no bo on nic z tą formą jeszcze nie zrobił, ale tutaj staram się i daję duży kredyt zaufania w kontekście przyszłych wydarzeń, być może moja ocena za jakiś czas się zmieni. Póki co 11 punktów i ważna sprawa, to miejsce 20 jest trochę ex aequo, bo 4 pozycje mają tutaj po 11 punktów, więc 3 następne też będą miały sumę taką samą, natomiast stwierdziłem, że zacznę od tych, które w moim odczuciu można byłoby dać najniżej. Następną formą jest forma Wrathful, czyli forma Broly'ego, w której on w ludzkiej postaci opanował moc Ozaru. Wygląd daję tutaj 2,5 gwiazdki, jest to raczej normalnie wyglądająca forma, nie mamy tutaj szczególnych fajerwerków, zmienia się trochę aparycja i pod kątem wyglądu też patrzę na to, jak dana postać walczy, jak się zachowuje, bo mieliśmy przecież przykłady form, które zmieniają w ogóle styl walki. W przypadku Wrathful myślę, że tutaj Broly trochę zmienił swój styl walki, nie jakoś szczególnie, stąd ta neutralna ocena. Największą różnicą chyba byłyby jego oczy, no ale to jest drobny zabieg kosmetyczny. Jeśli chodzi o wyjaśnienie tej formy, jestem fanem tego, że Ozaru zostało wplątane, więc daję tutaj 3 gwiazdki, bo jest to proste wyjaśnienie, ale moim zdaniem satysfakcjonujące i nawet bym powiedział, że wystarczające. Nie pogłębiające ten temat jakoś szczególnie bardzo, nie jest to wyjaśnienie pokroju, nie będę tutaj wam spoilerował, które formy moim zdaniem mają najlepsze wyjaśnienie, ale Broly nie mający ogona budzi w sobie moc Ozaru w ludzkiej formie, więc jest, można powiedzieć, 10 razy silniejszy, trochę traci nad sobą panowanie, ale się nie transformuje. Ja uważam, że to jest normalne, standardowe i jak najbardziej do kupienia wytłumaczenie. Stąd te 3 punkty. Za satysfakcję daję również 3 punkty. Nie jest ona jakoś szczególnie wywindowana, bo fajerwerków tutaj szczególnych nie ma, ale biorąc pod uwagę, że jest to pewnego rodzaju rozwinięcie i wprowadzenie też formy Ozaru, która przez długi czas, albo inaczej, może nie przez długi czas, ale są okresy w historii, kiedy Ozaru jest zapominane. I potem jak ten wątek Ozaru się pojawia, to ja czuję satysfakcję z tego, że mamy powrót trochę do tej faktycznej natury Saiyan, to w przypadku tej formy Broly'ego mieliśmy. Ale istotność tej formy myślę, że oceniłbym na 2,5, ze względu na to, że ona była istotna przez pewien moment historii. Gdyby nie to, Paragus by nie zginął i gdyby nie to, że Paragus zginął, Broly nie osiągnąłby Super Saiyanina. To był taki trochę ciąg przyczynowo-skutkowy, ale w obecnym rozrachunku Broly raczej nie będzie korzystał z tej formy, chociaż kto wie, jesteśmy w momencie historii, w którym Broly jest w trakcie swojego treningu, więc być może ta moc będzie jeszcze użyta. Jest ona na pewno gdzieś tam jeszcze na stole. Za jakiś czas być może jak się okaże, że jednak nie jest na stole, to wystawiłbym niższą ocenę, ale póki co istotność 2,5, więc suma również 11. Kolejną formą na tej liście jest Ultra Super Saiyanin i wiem, że jest Super Saiyanin Grade 2, Grade 3, Grade 4 to jest ten opanowany, ale nie chcę się tutaj aż tak bardzo rozdrabniać ze względu na to, że Ultra Super Saiyanin, no to można powiedzieć, że jest albo ten Super Vegeta, który klepał Cella w drugiej formie, albo ten jeszcze mocniejszy, napakowany chociażby Trunks, który nie radził sobie z Perfect Cellem, no bo był już po prostu za wolny. Ale powiedzmy, że wrzucam do worka obie te formy, jako po prostu Ultra Super Saiyanin. Za wygląd daję 3.
Jest to forma, która cechuje się trochę brutalną siłą i ten element bardzo napompowanych mięśni, myślę, że z jednej strony oczywiście może wyglądać groteskowo i niektórzy fani, którzy znają Dragon Balla tylko z momentów, kiedy postacie krzyczą, biją się po mordach i strzelają pociskami, będą wytykać tę formę palcem i mówić, że to jest dokładnie podsumowanie Dragon Balla. Krzyczenie, wielkie mięśnie i transformacje. Dlatego płynnie przejdę do wyjaśnienia, za które również daję 3 punkty. To jest forma, która moim zdaniem jest niedoceniana ze względu na to, co zrobiła, a raczej czego nie zrobiła. No bo okej, jeśli mamy patrzeć na to jedno USSJ, to pierwsze, no to Vegeta faktycznie klepał Cella, ale to drugie było już totalnie bezużyteczne. I widzieliśmy być może je później w historii, kiedy Trunks próbował użyć tej transformacji w sparringu z Vegetą. Mówię o Future Trunksie w Dragon Ballu Super, ale zrobił to tylko jako wabik, albo Caulifla używała tej formy i jedyne co można było docenić w tamtej scenie to... No były 2 rzeczy, które można było docenić w tamtej scenie. Ale ja na tę formę patrzę jako na metodę prób i błędów w poszukiwaniu czegoś dalej, za Super Saiyaninem. Patrzę na to jako na całość poszukiwania Super Saiyanina 2. Gdyby było tak, że Super Saiyanin 2 to była następna transformacja, która pojawiła się po Super Saiyanie, to byłoby to być może zrozumiałe, ale trochę niewyczerpujące tematu. A fakt, że mieliśmy próby znalezienia tej właściwej kontynuacji tej ścieżki rozwoju, i mieliśmy też próby nieudane, jak chociażby to Super Saiyan Grade 3, kiedy mięśnie były olbrzymie, ale szybkość spadała i ta forma była totalnie nieefektywna, to sprawiało, że ja czułem, że historia nie zawsze musi iść po sznurku od punktu A do punktu B, mamy trening silniejszy, wszystko będzie dobrze, po prostu potrenują i będzie git. Poszukiwanie nowej formy i trafienie też na formę, która ma swoje plusy, ale ma też duże minusy i wyklucza tę formę w ogóle z użytku, to jest coś, co było dla mnie satysfakcjonujące i za to daję 2,5 punktu. Wiem, że być może nisko po tym, jak powiedziałem, że było satysfakcjonujące, ale z drugiej strony też muszę patrzeć na to, w jaki sposób ta forma była użyta. No, była użyta w taki sposób, że nic nie zrobiła. Mówię tutaj o tym drugim USSJ, bo pierwszy oczywiście klepał Cella, mówię tutaj o Vegecie, ale doprowadziło to tylko i wyłącznie do tego, że Cell osiągnął perfekcyjną formę, więc w gruncie rzeczy ta forma była istotna też na 2,5 punktu moim zdaniem, ze względu na to, że pokazała nam, że są ścieżki, które być może nie doprowadzą nas do celu, też była istotna ze względu na to, że w jakimś sensie doprowadziła do transformacji Cella w perfekcyjną formę, ale sama forma w sobie, jeśli chodzi o jej osiągnięcia w bitwie, no tutaj dużo raczej nie możemy powiedzieć. Kolejna forma, która ląduje na nieco wyższym miejscu, mimo tego, że nadal ma 11 punktów, to jest żółty Piccolo, ale raczej chciałbym też tutaj wspomnieć o tej formie, no, w przypadku Gohana i Krillana na Namek to nie była żadna forma, więc też chciałbym tutaj trochę podciągnąć to odblokowanie potencjału poprzez nameczańskiego guru, no bo wiemy, że to miało miejsce na Namek, ale tak jak mówię, Gohan i Krillan nie mieli żadnej nowej formy, natomiast Piccolo miał nową formę, był żółty, więc mamy to nawet wyszczególnione w grach, także jest to osobna transformacja Piccolo. Za wygląd daję 3 punkty, ze względu na to, że mamy tutaj pewien minimalizm, tak naprawdę jedyne co się zmienia to kolor skóry Piccolo i to, że nie ma on tych swoich powiedzmy kreseczek na swoich kończynach, więc jego skóra jest nieco bardziej gładka, ale podoba mi się wybór kolorystyczny, bo z zielonego Piccolo staje się bardziej żółty, co być może też nawiązuje trochę do... No, może nie nawiązuje celowo, ale może się kojarzyć z Super Saiyaninem i po prostu z takim nieco bardziej nasyconym kolorem, cieplejszym kolorem, który kojarzy się z nieco silniejszą mocą, tak jak SSJ4 chociażby był rysowany na czerwono, bo po prostu autorowi kojarzyło się to z czerwoną, silną mocą, a pewnie też ze względu na to 10-krotna Kamehameha w GT była czerwona od pewnego momentu. Ale wracając do Piccolo, wybór kolorystyczny dobry, minimalizm, okej, rozumiem, że jest to pewnie w niektórych oczach kwestia lenistwa, ale ja tutaj daję solidne 3 punkty za wygląd. Jeśli chodzi o wyjaśnienie, też 3, mimo tego, że sam proces odblokowania potencjału może wydawać się takim nudnym i leniwym zabiegiem fabularnym, nie wiem, na przykład odblokowanie potencjału przez Goku poprzez tę ultra przeświętą wodę, czy jak ona się tam nazywała, która miała być trucizną, ale jeśli przeżyjesz wypicie tej trucizny, to odblokowujesz moce. Okej, wiecie co? Są różne odblokowania potencjału w Dragon Ballu, bo mamy ten nameczański, mamy Elder Kaioshina, mamy też tę wodę i nie chciałbym tutaj na ten temat się rozwijać, ale ten nameczański moim zdaniem ma najwięcej sensu, bo moim zdaniem jest on najciekawszy. Nawiązuje do rasy nameczan i też kwestia tego, że nie wszyscy nameczanie są w stanie to zrobić, tylko ci najstarsi
No, w przypadku Namek mieliśmy Guru, który w ogóle był najważniejszym nameczaninem. To jest wytłumaczenie dość proste, po prostu odblokowanie ukrytego potencjału, ale myślę, że raz w historii można coś takiego wprowadzić. To drugi raz, kiedy mieliśmy Eldar Kaioshina, który odblokowywał potencjał na Gohanie, który już miał odblokowany potencjał. Spoiler, formy Ultimate Gohana nie będzie w tym rankingu, dostała ona 10,5 punkta. W sumie taki jest też tutaj ranking dalej idący poza 20 miejsc i Ultimate Gohan się nie załapał ledwo co, bo wyjaśnienie dla mnie to jest 2. Ale to nieważne. Satysfakcja za żółtego Piccolo to 3, głównie ze względu na to, że Piccolo dostał coś nowego, chociaż biorąc pod uwagę, że nawet nie jest to wykonane przez Nameczanina, tylko przez Shenlonga, tutaj trochę satysfakcja spadła, bo gdyby to było wykonane w trochę inny sposób, w trochę bardziej, powiedzmy, taki naturalny, taki tradycyjny sposób, aniżeli przez Shenlonga, to myślę, że tutaj można byłoby nawet wstawić 4 punkty, ale daję 3 ze względu na prostotę tej sceny, ale fakt, że Piccolo dostał to po tylu latach, było dla mnie, jako dla fana Piccolo, satysfakcjonujące. Istotność tej formy mimo wszystko to 2, więc suma to, tak jak powiedziałem, 11. Istotność tej formy jest niska z 2 powodów. W filmie ona nic nie zrobiła, praktycznie, no bo walka z Gammą trwała przez jakiś czas, ale Gamma i tak znokautował Piccolo, więc Piccolo odpalił formę Orange. No i właśnie forma Orange, to jest ten drugi powód. Podobny przykład, nie taki sam, ale podobny przykład jak z formą God i Blue. Forma God była ważna do momentu, kiedy się pojawiła forma Blue. No ale forma Blue pojawiła się tuż po formie God. Forma żółtego Piccolo byłaby bardzo istotna, gdyby nie to, że Piccolo ma lepszą, nową formę. Więc istotność, nawet jeśli mielibyśmy patrzeć na przyszłość, raczej jest niska, no bo może odblokowanie tego potencjału było istotne w kontekście późniejszego odblokowania Orange, że gdyby nie żółty Piccolo, nie byłoby pomarańczowego. Ale sam żółty nic praktycznie nie zrobił, więc za to daję 2 punkty, a nie 1. Kolejną formą, i tutaj myślę, że będziemy znowu mówić o jakiejś kontrowersji, bo wiem, że jest wielu fanów tej formy, ale chciałbym, żebyście spojrzeli na to chłodno. Super Saiyanin 3. Za wygląd daję tutaj 3,5 punktu. Jest to forma, która estetycznie mi się podoba, mimo tego, że jest ona pewnego rodzaju eksperymentem, no bo znacznie różni się od poprzednich transformacji. Wiemy, jak Toriyama kombinował, mamy te wczesne koncepty Super Saiyanina 3. Raz miały być to włoski bez kosmyka, raz trochę dłuższe, raz trochę krótsze, raz z ogonem, raz bez, więc w końcu stanęło na czymś, co wygląda na formę silną i mi estetycznie ta forma leży. Zwłaszcza biorąc pod uwagę ten poważny wyraz twarzy Goku, który zmienia się autentycznie. W ogóle jakby aparycja Goku się zmienia ze względu na ten brak brwi. To nawet nie jest kwestia tego, że nie ma brwi, tylko Goku staje się w tamtym momencie nieco bardziej poważny i zawsze te powiewające, długie włosy, jak to jest dobrze zanimowane oczywiście, spójrzmy chociażby na film Fusion Reborn, to jest coś, co dodaje uroku tej formie, więc wygląda ona po prostu moim zdaniem dobrze. Chociaż można też powiedzieć, że trochę komicznie i też jest to pewnego rodzaju karykatura Dragon Balla, bo dużo osób zarzuca, że w każdej nowej formie są coraz dłuższe włosy i stąd się przecież pojawiły te obrazki Super Saiyanina 100, kiedy postać jest na tle tego spaghetti dosłownie, więc myślę, że gdyby nie SSJ3, to takich memów by nie było, ale moim zdaniem jest to spoko wyglądająca forma, więc 3,5 za wygląd. Ale wyjaśnienie. Daję tutaj 2 gwiazdki. No bo jakie mamy wyjaśnienie? Jest to dalszy krok rozwoju tej formy, którą jest Super Saiyanin. Tylko że wyjaśnienie tej formy jest takie, że Goku trenował w zaświatach i osiągnął tamtę formę. Mamy te kwestie tego, że Goku nie może używać tej formy w żyjącym ciele, bo bardziej się męczy. Więc co za tym idzie, możemy się domyślić, że mógł go używać tylko w martwym ciele. No ale na początku, jak pokazał tę formę, to był w martwym ciele, a i tak się męczył, więc być może to jest kwestia tego, że musi być w zaświatach. Ale przecież część walki z Kid Buu to nie były dokładnie zaświaty, no bo świat Kaioshinów nie jest w zaświatach, ale nie jest też w świecie śmiertelników, więc to nawet nie jest kwestia tego, że Goku nie może używać tej formy w świecie śmiertelników, a może w zaświatach, no bo potem w walce z Kid Buu też się męczył, więc jest tutaj trochę zagmatwanie. Nie do końca kupuję to, że Goku po prostu trenował w zaświatach 7 lat i wymyślił taką formę, która nie wiadomo dlaczego ma długie włosy, nie wiadomo dlaczego tak wygląda. Średnio nawiązuje do poprzednich form, bo nic nie sugerowało, że te włosy nagle będą tak olbrzymie i że brwi znikną, więc jest to trochę losowy zabieg estetyczny. Ale mimo wszystko to nie zmienia faktu, że za satysfakcję daje 4 punkty, bo zawsze jak ta forma się pojawia, to czuć moc, że tak powiem. Czuć moc i czułem moc w momencie, kiedy ta forma się pojawiła, czułem moc
chyba najmniej jak Gotenks ją pokazywał, bo to była raczej kwestia tego, że nie jestem wielkim fanem Gotenksa, ale nawet jak w Dragon Ballu Super na turnieju mocy Goku przez chwilę pokazał tę formę i to był jedyny raz, kiedy podczas turnieju mocy mieliśmy SSJ3, to czułem satysfakcję z tego, że widzę tę formę. Chyba ze względu na to, że w tamtym momencie historii była ona już pokazywana po prostu za rzadko, ale zawsze kojarzy się ona z potężną mocą i we mnie budzi satysfakcję też obecnie ze względu na to, że tak jak Super Saiyanin czy Super Saiyanin 2 to zawsze były te formy optymalne pod kątem walki bez używania boskiej, tak Super Saiyanin 3 miał tę cechę, że szybko zużywał moc. Więc nie ma trochę sensu korzystanie z Super Saiyanina 3, kiedy mamy do wyboru formy lepiej zbalansowane albo po prostu formy boskie. Więc oglądanie Super Saiyanina 3 obecnie jest dla mnie satysfakcjonujące i było też jak się pojawił na samym początku, bo po prostu te sceny były, jakby wylewała się z nich moc. No i na tym chyba polega po prostu ta kategoria satysfakcji, nie? Też w dużej mierze. Istotność. 2. Za istotność daję 2 punkty. No bo biorąc pod uwagę to, co ta forma zrobiła w Majin Buu Sadze, to można powiedzieć, że za dużo nie zrobiła. Goku użył tej formy tylko po to, żeby zagrać na czas, na samym początku. Nie używał jej nawet w walce z Majin Vegetą, bo twierdził, że nie panuje nad nią dobrze. Potem Gotenks skorzystał z tej formy i w zasadzie nic to mu nie dało. Oprócz tego, że szybciej wyszli z komnaty do high czasu. Okej, dobra, super. No i potem Goku walczył z Kid Buu w tej formie, ale męczył się, więc zrobił Genki Damy. Tak naprawdę SSJ3 móggby w tamtym momencie nie mieć, być może krócej by wytrwał przeciwko Buu, ale myślę, że SSJ3 nie było formą i nie jest formą, której możemy przypisać jakiekolwiek zwycięstwo. Nie patrzę tutaj na film z Tapionem i w ogóle na kinówki, więc istotność 2. Ta forma sobie była, została wprowadzona i chwilę później zostały wprowadzone boskie formy, więc SSJ3 jest tylko takim trikiem, który się pokazuje, żeby pokazać, że ma się tam dodatkową transformację. Goku na przykład miał pokazać wszystkie swoje formy w trakcie walki z Toppo. Następną formą jest legendarny Super Saiyanin, ale ten z Dragon Balla Z, bo jeśli mielibyśmy spojrzeć na Dragon Balla Super, to tam ta forma Broly'ego jest po prostu Super Saiyaninem. Albo nawet Super Saiyaninem pełnej mocy. I wiem, że można byłoby ją wyszczególnić jako coś innego, no ale to jest po prostu Super Saiyanin, więc okej, mógłbym to tu wrzucić, ale stwierdziłem, że jeśli wrzucam już tego legendarnego Super Saiyanina z Dragon Balla Z, to tego z Broly'ego z Dragon Balla Super wrzucać nie będę. 3,5 punkta za wygląd. Podobna sytuacja, co chociażby z Ultra Super Saiyaninem, te olbrzymie mięśnie i też zielone włosy, to też jest coś, co sprawia, że doceniamy trochę inność tej formy. Fakt, że mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju mutacją, anomalią, jest to coś, co ja akurat kupuję. Więc też ze względu na to daję 3 punkty za wyjaśnienie. To nie jest wyjaśnienie, które powiedziałbym, że jest jakoś bardzo ambitne, bo jeśli patrzymy na Dragon Balla Z, tam była kwestia tego, że raz na 1000 lat bodajże rodzi się ktoś taki. Tylko że z drugiej strony, jeśli mielibyśmy na to patrzeć w taki sposób, że raz na jakiś tam czas się rodzi taka osoba, to dlaczego na przykład jest tak, że Paragus jest ojcem Broly'ego, a Paragus sam nie jest silny? Więc daję 3 punkty na 5, to jest więcej niż połowa, więc to wyjaśnienie jest dla mnie wystarczające, ale to nie jest wyjaśnienie na takim poziomie przemyślenia tematu, że doceniłbym naprawdę kreatywność i pochylenie się nad tym twórców, bo tutaj myślę, że mamy po prostu zwykły wątek, rodzi się ktoś taki i jest silny i to tyle, ale no dla mnie to jest wystarczające w kontekście takiej postaci jak Broly. Satysfakcja 3, co tu dużo mówić, ta forma ma swoje plusy, ma swoje minusy. Myślę, że tutaj jeśli mówimy o formie o tej transformacji z Dragon Balla Z, to każdy będzie na to patrzył inaczej, ale chociażby oceniając animację albo w jaki sposób Broly był przedstawiony w tamtych filmach, myślę, że z czasem we mnie to trochę urosło, także bez żadnych fajerwerków 3 punkty za satysfakcję, a jeśli chodzi o istotność, daję 2. Daję 2. W kontekście Dragon Balla Super, jeśli miałbym oceniać, to byłoby to większe, no bo Broly, tak jak powiedziałem, jest dalej postacią, która jest w historii obecna, ale co z tego, że Broly był legendarnym Super Saiyaninem w pierwszym filmie z Dragon Balla Z, skoro pokonał go zwykły Super Saiyanin Goku, który dostał energię od poobijanego Vegety, Gohana, Gotena, Piccolo, Trunksa, nie Gotena, mówię o Trunksie i o Gohanie. Co z tego, że był legendarny? No nie było to w ogóle istotne, po prostu był
silny i mogliby zostać dalej z Paragusem gdzieś w cieniu i się nie pchać w gips. Kolejne miejsce w naszym rankingu to Super Buu. I wiem, że Buu ma wiele transformacji, więc możecie uznać, że mówię też po części o tych innych transformacjach, ale uznałem, że wrzucę tutaj jako tego reprezentanta tę transformację, którą akurat lubię najbardziej, czyli Super Buu. Za wygląd dałbym mu 3 punkty. Podoba mi się to, że w tym momencie dostaliśmy Villaina, którego trochę możemy traktować bardziej na poważnie, bo Majin Buu gruby do tej pory był postacią, wobec której można było mieć takie ambiwalentne odczucia. Niby jest silny, niby jest antagonistą, ale z drugiej strony jest bardzo dziecinny i nie wygląda poważnie. No i w momencie, w którym pojawił się zły Buu, no i potem Super Buu, mimo tego, że ta kwestia wizualna, kolorystyczna trochę pozostała w tym danym klimacie, no bo mieliśmy postać, która dalej ma taki sam strój, jest różowa i wygląda podobnie, to fakt, że zmienił się wygląd, jakby aparycja trochę Super Buu, nie był już takim obłym, radosnym pulpetem, tylko też trochę bardziej wyrachowanym, chaotycznym, ale będącym w stanie artykułować pewne myśli Villainem, to sprawiało, że lepiej się to po prostu oglądało. Więc może szybko przejdę przez te oceny, ale tak się składa, że i za wyjaśnienie daję 3 gwiazdki, bo mamy tutaj prostą sytuację z tą absorpcją, jakby rozdzieleniem się zła na dobro, a potem absorpcją kolejnych części, które udzielają swoich cech Buu. Satysfakcja 3, no i istotność też 3, bo w danej sadze to było ważne, w jaki sposób Buu się transformował, chociaż biorąc pod uwagę to, że on skończył bez jakichkolwiek transformacji, no bo Kid Buu to była jego oryginalna forma, to można powiedzieć, że to w ogóle nie było potrzebne. To były takie plot twisty dla plot twistów, ale gdyby nie to, że Buu się transformował, nie zobaczylibyśmy różnych kombinacji, nie zobaczylibyśmy prawdopodobnie Vegito, więc pod tym względem na pewno było ważne to, żeby przejść przez te kolejne etapy. Miejsce 13 to postać, która być może nie powinna się tutaj znaleźć wedle niektórych, ale to jest pozycja, którą ja chyba szanuję. Chyba szanuję. Nie jestem jeszcze pewien, ale chyba szanuję na tyle, żeby tutaj ją wrzucić. A mianowicie God Toppo, czyli Bóg zniszczenia Toppo. Pod względem wyglądu jestem fanem tego, że ta forma jest nieco bardziej umięśniona, że zmienia się kolor. Jestem fanem aury, która sugeruje, że tutaj użytkownik korzysta z energii zniszczenia, ale jestem też fanem tych znaków, które się na ciele Toppo pojawiają. Być może dziwnie, że się pojawiają na ciele, a nie na ubraniach, no nie? Bo one są zazwyczaj takimi znakami, które są na ubraniach Boga Zniszczenia. Ale pod względem wyglądu Toppo z takiej postaci komicznej, wiecie, ten gość z chudymi nóżkami, jakiś taki w ogóle, nie wiem, odwrócona gruszka, to było dość zabawne, jak się na początku na to patrzyło, jeszcze te wąsy. No stał się takim Harley'owcem, jak to kiedyś mówiłem na niego przy omówieniach anime Dragon Ball Super, więc jestem w stanie docenić to, w jaki sposób Toppo przeszedł przemianę i w jaki sposób został on odświeżony z postaci takiej trochę budzącej uśmiech z politowaniem do postaci, która wygląda inaczej, no bo umówmy się, że to nie jest raczej normalna budowa ciała, ale wygląda mimo wszystko poważnie, w moim odczuciu. 3,5 punktu za wygląd. I tutaj jest miejsce, w którym Toppo trochę odskoczył od reszty stawki. Wyjaśnienie daje 4. Jestem wielkim fanem tego, że Toppo był na początku, od samego początku, przedstawiany jako kandydat na Boga Zniszczenia, bo nie dość, że była to próba rozbudowania trochę świata, pokazania innych postaci i tego, że życie poza 7 wszechświatem się dzieje, to też była to kwestia budowania pewnego rodzaju napięcia. W mandze to nie zostało wykorzystane, ale w anime myślę, że to zostało wykorzystane świetnie, bo mieliśmy zrobione coś z tym faktem, że Toppo jest kandydatem na Boga Zniszczenia. Więc jeśli jest kandydatem, to znaczy, że musiał już trenować z Belmodem i Margaritą. A jeśli trenował, to znaczy, że musi już mieć w sobie wykształconą umiejętność używania boskiej ki, w tym przypadku ki zniszczenia. Więc tak jak do tej pory nie był w stanie tego robić, nie chciał tego robić, bo miał w sobie ten konflikt sprawiedliwości, nie niszczenia, a miał zostać Bogiem Zniszczenia, który miałby niszczyć i nie patrzeć na sprawiedliwość, tylko po prostu na swoją robotę, to być może była ta kwestia, której jeszcze Toppo w sobie nie wykształcił. I to widzieliśmy właśnie w trakcie turnieju mocy, kiedy on postanowił, że obudzi w sobie te moce, będzie z nich korzystał i pod względem fizycznym dla mnie jest to totalnie do kupienia, ale też przejdzie przemianę pod tym względem, że nie będzie już patrzył na swoje wartości, tylko będzie ponad tym i przyoblecze się w te wartości Boga Zniszczenia. Fajnie, że trafił na przeciwnika, którym akurat był Vegetą, który nie wyrzucał swoich wartości, więc mieliśmy tutaj dodatkowy konflikt, ale moim zdaniem wyjaśnienie tej formy jest naprawdę fajne. Satysfakcja daje 3 punkty, bo Toppo, tak jak z tymi wszystkimi plusami, które wymieniłem, odpadł dość szybko i ta forma też nie była istotna, więc za istotność daje 2 punkty, no bo
Okej, to było fajne w kontekście pokazania tej postaci, pokazania czegoś, tak jak powiedziałem, że coś się dzieje jeszcze w innych wszechświatach, że są postacie, które mogą też korzystać z mocy zniszczenia, ale to się pojawiło, zostało to wprowadzone tylko po to, żeby Vegeta miał silnego przeciwnika i muszę podłączyć telefon do ładowania. I to nawet w tej formie nikogo nie wyrzucił, nie? Prawdopodobnie już go nigdy nie zobaczymy, chociaż chciałbym się mylić. Kto wie, miejsce 12 to Majub. Majub, którego ostatnio wymieniłem w rankingu najbardziej zmarnowanych postaci, a raczej Up. Tutaj mówimy o transformacji w Majuba. Jest to porządnie wyglądająca forma. Za dużo się nie zmieniło, ale biorąc pod uwagę to, jak też wyglądał proces transformacji, jestem w stanie tutaj dać 3 punkty. Majub też dostał trochę inną kamizelkę, więc jest tutaj pewnego rodzaju, nawet bym nie powiedział, że fuzja, ale bardziej asymilacja. Bo to, co mieliśmy tutaj w Dragon Ballu GT, to bardziej przypominało asymilację. Majub, który po prostu asymilował Majin Buu i trochę przejął niby jego cech wyglądu, ale nie pod kątem faktycznie wyglądu, tylko ubioru. Moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby na przykład Majub miał też tego dyndzla z tyłu głowy, albo miał chociażby dziurki, takie jak miał Majin Buu. Gdyby też jego ciało trochę się zmieniło, to już byłoby naprawdę rewelacyjne. No a ze względu na to, że tego nie było, daję 3 punkty, ale transformacja wygląda ok. No i tutaj wyjaśnienie. Za wyjaśnienie daję 4,5 punktu, bo być może jest to trochę dla Was za dużo, ale ja naprawdę jestem fanem tego, jak ta forma została wprowadzona, jak została wyjaśniona i jak została sprytnie wykorzystana postać Majin Buu, która do tej pory była postacią mało istotną. No, miał swoje epizody w sadze Baby'ego, kiedy też był powodem, dla którego Herkules w ogóle nie został zatruty przez Baby'ego, no bo Herkules mógł zostać, jakby ukryć się w ciele Buu, ale Up, który był reinkarnacją Majin Buu, Kid Buu i potem Gruby Buu, który się z nim połączył, dał mu możliwość korzystania z jego technik. Moim zdaniem jest to genialne wykorzystanie na pozór nieważnej już postaci, żeby wzmocnić postać, która jest bardzo istotna dla fabuły, ale ze względu na swoje pochodzenie, no bo Up był ziemianinem, nie jest do końca w stanie przekroczyć pewnych limitów. No bo Up był postacią, którą Goku miał trenować na końcu Dragon Balla Z. Widzieliśmy go na początku Dragon Balla GT. Potem pojawił się w Dragon Ballu GT jako postać, która ma coś zrobić, ale był nadal tylko człowiekiem. I transformacja w Majuba mogła mu otworzyć te drzwi. Mówię mogła, bo wiemy jak to się skończyło. Moja satysfakcja związana z tą transformacją to jest 4. 4, bo to się pojawiło i to pokazało mi, że Up ma olbrzymi potencjał też, żeby go w ten sposób poprowadzić w Dragon Ballu Super, ale istotność tej formy pod tym względem to jest 1,5 tutaj punktu dałem, ze względu też na tę scenkę, w której Majub był w ciele Baby'ego i tam od środka go rozpierał, także to nie było tak, że nie zrobił nic, ale zrobił bardzo mało. Jak na to, co mógł zrobić, to zrobił bardzo mało. No i tę drugą dziesiątkę tego rankingu, czyli miejsce 11, kończymy postacią również Piccolo, tylko tym razem Orange Piccolo. Za wygląd daję 4,5 punktu, bo jest to transformacja, która wygląda po prostu zajebiście. Biorąc pod uwagę to, że Piccolo nie ma włosów, które moglibyśmy przefarbować albo ułożyć w jakiś inny sposób, to fakt, że jego budowa ciała się zmieniła, jego szczęka się zmieniła, zmienił się też kolor na nieco bardziej poważny, pojawiło się ten symbol dumy nameczańskiej rasy, czyli drzewo Agisa na jego plecach, chuja to jest wyjaśnione, ale do tego zaraz przejdziemy, i jego czułki nawet są nastroszone do tyłu. Mam wrażenie, że w przypadku tej transformacji może nie wszystkie rzeczy, które w Piccolo mogłyby się zmienić, się zmieniły, ale naprawdę jest tutaj więcej elementów, na których można byłoby zawiesić oko. Ta transformacja to jest faktyczna transformacja, bo mieliśmy pochłonięcie Naila, okej, inna forma. Pochłonięcie Kamiego, super. Nic się nie zmieniło tak naprawdę. Mówił na początku, jestem nameczaninem, który zapomniał swojego imienia. Ale za 2 rozdziały i tak wszyscy będziecie do mnie znowu mówić Piccolo. No a tu mamy faktyczną transformację, która niestety nie została wyjaśniona w ogóle i to nawet nie jest kwestia tego, że ja się czepiam, że nie została wyjaśniona. Ja się czepiam, jak ona powstała. Bonus od Shenlonga. Biorąc pod uwagę, jak można było to zajebiście wymyślić, jak można byłoby to zajebiście wyjaśnić, Piccolo, który wchłonął Kamiego, prawdopodobnie miał w sobie cząstkę boskiej ki. Skąd to wiemy? Z Moro Sagi. Dendy mówił, że jego boskie moce się dalej wykształcają, co sugeruje nam to, że Kami Ziemi ma w sobie elementy boskiej ki. Albo jakiejś boskiej energii, czegoś, czego jeszcze nie wiemy. Więc jeśli Kami, który był Kamim przez setki lat, został przez Piccolo wchłonięty, no to być może potencjał tej części Piccolo, wchłoniętego Kamiego, został odblokowany.
tu jest naprawdę tak zajebiste pole do popisu dla osób, które miałyby to wyjaśniać, ale dostaliśmy informację, że Shenlong dał mu bonus. I nie wiadomo, co oznacza, jakby nie wiadomo, skąd się wzięło to drzewo Agisa, nie wiadomo, dlaczego jest pomarańczowy. Okej, w wielu różnych przypadkach też nie wiadomo, jak wygląda kwestia kolorystyczna, więc tutaj moglibyśmy po prostu stwierdzić, że jest zielony, żółty, pomarańczowy i jest to takie, powiedzmy, bardziej przechodzenie do ciepłych barw, no nie? Może następny będzie czerwony Piccolo. Ale no, bonus od Shenlonga, nie? Jeden punkt. Mimo wszystko, to nie zrujnowało mojej satysfakcji. Prawdopodobnie byłaby ona na poziomie 5, gdyby nie właśnie to słabe wyjaśnienie, bo ja jestem wielkim fanem Piccolo. Uważam, że Piccolo w tamtym momencie, nawet jeśli miałby dostać głupią, niewyjaśnioną transformację, to po prostu na nią zasługiwał. I tak się właśnie stało. No i istotność to 3,5 ze względu na to, że ta transformacja, mimo tego, że w filmie zrobiła sporo, bo pomogła w trakcie walki, przytrzymała Cella Maxa, mówię o Piccolo w tej transformacji, dlatego przytrzymała, bo ta transformacja, ale raczej tutaj daje dużą ilość punktów za istotność ze względu na to, że teraz Piccolo liczy się w kontekście jakiejkolwiek przyszłej sagi. Nawet biorąc pod uwagę to, że mielibyśmy patrzeć tutaj na poziomy mocy, wiecie, Piccolo przegrywał z Cellem Maxem, którego pokonał Gohan Beast, z którym walczył Goku Ultra Instinct, więc Piccolo jest trochę niżej, ale fakt, że on został narysowany na okładce 24 bodajże tomu mangi Dragon Ball Super i Toyotaro tam mówił, że mamy najpotężniejszych wojowników i że jest tam też Piccolo, to mi daje do myślenia. To daje nam wszystkim do myślenia, że Piccolo nie jest postacią straconą i ta nowa transformacja może mu dać nową rolę w przyszłości, że Piccolo po prostu wrócił do gry dzięki temu, co się wydarzyło. Top 10 wrzucę Wam za kilka dni. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli były tutaj jakieś transformacje, które uważacie, że się nie powinny znaleźć, co z tego? To tylko głupi filmik na YouTubie. Wiem, że tak będzie, no ale stwierdziłem, że zrobię Wam te dwie części też ze względu na to, żeby trochę podbudować napięcie przed tym finałowym rankingiem, ale też, żeby wypowiedzieć się na temat innych form, które moim zdaniem powinienem też tutaj wspomnieć, a no nie załapały się do tej top 10. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, czekam na Wasze opinie. No, możecie mi napisać swoje top transformacje, chociaż nie mówiliśmy tutaj o top 10, ale o takich... Może powiedzcie mi, co sądzicie na temat tych transformacji, o których dzisiaj mówiliśmy, albo o tych, które spośród tych, które wymieniłem, są Waszym zdaniem najlepsze, jeśli się nie zgadzacie z moją opinią. Okej, tyle, nie przedłużam. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć. Diana.